Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Наталья Николаева Канаш енре пулчӗ. Хулапа районӑн канашӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Малтанхи чарӑну вара Шӑхасанти культура керменӗнче иртрӗ. Хӗрарӑм тӳпи кил-ҫуртра кӑна мар, общество ӗҫӗнче те ҫав тери курӑмлӑ. Республикӑра Хӗрарӑмсен союзӗн обществӑлла организацийӗн пайташӗсем ҫемье, ача-пӑча, сывлӑх сыхлавӗ тата ытти юхӑмсене тимлесех тӑраҫ. Наталья Алексеевна малтанах районта ҫамрӑксене канма тата ҫемьепе аталанма, ал ӗҫӗсем тума епле ӗҫ-пуҫ туса ирттернипе кӑсӑкланчӗ. Районӑн тӗп вулавӑшӗнче ятарлӑ пӳлӗм йӗркеленипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Канаш районӗнчи Хӗрарӑмсен союзне Эльвира Яковлева ертсе пырать. Вӑл паян туса ирттернӗ ӗҫ ҫинчен кӗске пӗлтерӳ те турӗ. Малашнехи ӗҫсене йӗркелесе пыма пайташсем пулӑшу кӳнине асӑнчӗ. Наталья Николаева вара ӗҫри тӑрӑшулӑхшӑн тав хучӗ парса чысларӗ. Улӑмсемпе, кӗреҫесемпе, пуртӑсемпе шӑннӑ ҫӗре таптанӑ, ал-ура шӑннӑ. Ҫакӑн пек йывӑр самантра ҫамрӑк хӗрача амӑшӗ патне ҫыру ҫырать. Аннеҫӗм, Эпӗ кунтан таврӑнаймастӑп пулӗ. Ял ҫыннисенчен тумтир тата апат-ҫимӗҫ парса ярсам тесе. Анчах ҫак вӑхӑтра унӑн ҫырӑвне НКВД ҫынни туртса илет. Ҫак ҫыру паянхи кун та архивра упранать иккен. Анчах та нимле йывӑрлӑха пӑхмасӑр Марье пур ҫынсемпе пӗрле вӑй парса ӗҫлет. Киле таврӑннӑ чухне ҫул ҫинче аташса каять, тем тӗрлӗ асап курса пӗтет. Кил умне ҫитсе тӑрсан, ҫӗтӗлсе пӗтнӗскер, сӑнран улшӑннӑскер ӑна тӑван амӑшӗ те паллаймасть. Ҫапла вара эпир ҫак кунсенчи йывӑрлӑхсене тата тылри халӑхӑн паттӑрлӑхне Ҫак видеофильмра кӑтартса пама шутларӑмӑр. Эпир ӑна Ҫӗнӗ Шелтемри культура ҫурчӗн Шӗл-кӑвар ушкӑн халӑх патне тӑрӑшсах ҫитересшӗн. Ҫакӑ вӑл историне кӗрсе юлмалли пулӑм. Калас пулать, ӗнтӗ районта та, республикӑра та пӗтӗм халӑх ҫак окоп чавнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Каланӑ тӑрӑх, 17 ҫултан кӑна мар, 15, 16 ҫултан пуҫласа унта ҫамрӑксем ӗҫленӗ. Ҫитес ҫулталӑка Чӑваш Республикинче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑ ҫынсен паттӑрлӑхне халалланӑ. Ҫавна май районта ӑна тӗпе хурса ятарлӑ видеокурав та тунӑ. Наталья Николаева район маттурӗсене республика шайӗнче хатӗрлекен пысӑк калӑпӑшлӑ картинӑна хутшӑнма та сӗнчӗ. Паха материалпа ыттисене те паллаштарма меллӗ. Малашнехи калаҫу вара Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ литература тӗпелӗнче иртрӗ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Канаш районӗн Фирс Григорьев ячӗпе хисепленекен тӗп больница икӗ васкавлӑ пулӑшу машинипе пуянланчӗ. Ҫӑмӑл машинӑсем чирлекенсем патне тӑхтавсӑр ҫитме пулӑшаҫ. Вӑтамран пӗрин хакӗ 754 пин тенкӗпе танлашнӑ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствинчен кӳнӗ парнене тухтӑрсем хаваспах йышӑнчӗҫ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем патне сиплевҫӗсене илсе ҫитерме питӗ меллӗ. Нива машина ҫул-йӗр йывӑрлӑхӗсене те ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерме пултарать. Ҫакнашкал кӑткӑс тапхӑрта уйрӑмах ку меллӗ, пӗлтерет тӗп тухтӑр Сергей Шарне. Раштавӑн 11-мӗшӗнче Сывлӑх сыхлакан министерствинчен эпир икӗ машина Нива илтӗмӗр. Пирӗн Канаш районӗнче сывлӑха сыхлас тенипе майӗпе неотложная помощь валли ҫавӑн пек икӗ машина Нива пире пачӗҫ. Малла ҫавӑн пек эпир ӗҫлес тепӗр. Халӑха ӗнтӗ Канаш районӗсене пӗтӗм Чӑваш Республикине ыйтатпӑр. Сывлӑха сыхлас тесе расстояние социальной дистанцине тытса пымалла, маскӑсене тӑхӑнмалла, чир пур, хӑвӑра сыхлӑр. Ҫӗнӗ техника водительсене Илья Константиновпа Константин Герасимова та кӑмӑла кайрӗҫ. Йывӑр чирлекенсене вырттарса больницӑна илсе ҫитерме пӗтӗм хатӗрсем пур. Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Плацева, Шӑхасан сали. 14 ҫул ӗнтӗ Канаш районне кӗрекен Янкӑлч шкулӗнче кадет юхӑмӗ хӑйӗн йышне ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫамрӑксене йыхравлать. Патриотизмпа тӳркӑмӑллӑх йӗркипе пурӑнма хистет. Ҫулталӑк каялла вара ҫак шкултах шырав отрячӗ те йӗркеленнӗ. Паян Янкӑлч шкулӗнче уйрӑмах хавхалануллӑ Раҫҫей Геройне Николай Гаврилова шкул картишӗнче пысӑк йышпа кӗтсе илчӗҫ. Иртнине манмасан пуласлӑх та ҫутӑрах пулӗ. Ҫак сӑмахсене тӳрре кӑларса Янкӑлч шкулӗнче нумай ҫул ӗнтӗ музей ӗҫлет. Тӗпренчӗксенчен пухса тирпейленӗ куравӑшсем вӗренме те, аваллӑха асра тытма та хистеҫ. Учащихся посещали школу в 1968-1970-х годах. Педагогический коллектив 28 учителей. Дети ходили из 14 деревень. Здание школы, в которой мы теперь обучаемся, было построено 50 лет тому назад. Считался без вести пропавшим. Кому ж теперь предъявишь счет? И правнук, ставший деда старше, свечу прощальную зажжет. Ҫарпа ӗҫ мухтавӗн музейне 2006 ҫулта пуҫарса яраканӗ Калиса Михайловна Иванова пулса тӑнӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура пулсан та уява хаваспах ҫывхарса ҫитрӗ. Музей ӗҫӗ пӗр кун та чарӑнса тӑмасть. Шырав отрячӗн йышне кӗрекен шкул ачисем вара ӑна пуянлатсах тӑраҫ. Ҫулталӑк хушшинче ҫамрӑксем районпа республика шайӗнче кӑна мар, тулашра та палӑрма ӗлкӗрнӗ. Республикӑри ытти ушкӑнсемпе тата пӗрлешӳсемпе ҫыхӑну тытни те курӑмлӑ. Янкӑлч шкулӗн шырав отрячӗ «Эпир астӑватпӑр» ятлӑ. Ҫамрӑксене тата вӗсене вӗрентсе тӑракансене хавхалантарма чӑнласах та сумлӑ хӑнасем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Кашниех ачасене ырӑ сӑмахсем каларӗҫ. Пурнӑҫра активлӑ пулнишӗн, ырӑ юхӑма туртӑннишӗн вӗренекенсем паян пӗрре кӑна мар тав хучӗсем илчӗҫ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Янкӑлч шкулӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Уттарса та ятӑм лашине те, уттарса та ятӑм лашине те, ҫулӗ такӑр Ҫулӗ такӑр пултӑр тесессӗн кӳлнӗ лашӑрсене автовокзал ҫумӗнчи Атӑл суту-илӳ комплексӗ ҫумнерех кӑкарнӑ тӑванӑмӑрсем. Кунта пурте пур. Ҫак кунсенче Канаш хулинче Атӑл ятлӑ ҫӗнӗ суту-илӳ комплексӗ алӑкӗсене уҫса ячӗ. Хӑтлӑ пӳлӗмсем унчченхи ПТП организацийӗ пулнӑ ҫуртра вырнаҫрӗҫ. Тирпей-илем ҫӗнетӳ ӗҫӗсене ирттернӗ хыҫҫӑн кунта усламҫӑсем хӑйсен лавккисене вырнаҫтарчӗҫ. Пӗр сӑмахпа ҫирӗплетсе калас пулсан, Атӑл суту-илӳ ҫуртӗнче халӑха мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кунтах пысӑк лаптӑкра строительствӑпа ремонт ӗҫӗсене ирттермелли продукцие вырнаҫтарнӑ. Линолеум, ламинат, клей, шыв пӑрӑхӗсемпе кранӗсем, обой, мунча кӑмакисене те кунтах тупма пулать. Магазин очень большой, хороший, цены доступные и ассортимент большой. Все, что есть для Канаша, все есть. Приходите в Адал торговый центр. Цена доступная, хорошая. Кил-ҫуртра тирпей-илем кӗртме ҫуса тасатмалли хатӗрсен уйрӑмӗ те урамранах курӑнса тӑрать. Унта кӗрсе тухма чӗнет. Савӑт-сапа е сӗтел-пукан, кӗпе-пушмак е электротехника тата ытти мӗнпур хатӗрсене Атӑл суту-илӳ ҫуртӗнче тупма пулать. Первый раз зашел тут в торговый центр Гадал. Приятно удивил ассортимент, большой объем, площадь и цены приемлемые. Приходите, покупайте Вадал. Апат-ҫимӗҫ суту-илӳ уйрӑмӗсем вара халӑха йӳнӗ хаксемпе тыткӑнлаҫ. Туянас пулсан кунта килогрампа та тата пысӑк калӑпӑшлӑ веспа та илме пулать. Ҫӑнӑх, макарон, пулӑ, аш-какай, сӗт-ҫу, пахча-ҫимӗҫ тата ытти те. Пришла сегодня в торговый комплекс «Адл». Приобрела себе вот такой чайник. Тут очень дешево. Приходите в торговый комплекс «Адл». Вы здесь можете найти все, что угодно к Новому году. Мотоблок тата ун валли кирлӗ детальсене, мотоцикл шлемӗсемпе хатӗрӗсене те кунтах тупма пулать. Хӑтлӑ алӑксем те кунтах сутӑнаҫ. Хуҫалӑхра усӑ курмалли мӗн пур тавар кунта пур. Атӑл суту-илӳ ҫуртне автобуспа ҫитме те меллӗ. Машинӑпа килекенсем валли автотранспорта тӑратмалли ятарлӑ лапам та пур. Ялтан килекенсем валли те меллӗ. Суту-илӳ ҫурчӗ автовокзалпа юнашарах вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне парнесем илме Атӑл суту-илӳ ҫуртне васкӑр. Кунта хаксем йӳнӗ, тавар пахалӑхӗ вара савӑнтарать.